お取りください。停車で乗車券の他に特定券が必要です。稲地号をご利用いただきましてありがとうございます。この列車は特急稲地1号飯田行きです。停車駅は豊川、新城、本長篠、湯谷温泉、中部天竜、三作郷、平岡、貫田、天竜町、飯田です。続いて車内のご案内をいたします。前から1号車、2号車の順で一番後ろが3号車です。指定席は1号車、自由席は2号車と3号車です。なお、2号車と3号車は一部指定席です。踊り間違いのないようご注意ください。この列車は全車禁煙車です。非常室は1号車、くず餅では各デッキにあります。次は豊川です。This is the Limited Express Inaji number 1, bound for Ida. It stops at Toyokawa, Shinshiro, Honnagashino, Yuya Onsen, Chubu Tenryu, Misaku, Hiraoka, Nukuta.
Tenryukyo and Ida. Cars 2 and 3 are for passengers without seat reservations. Car 1 and part of cars 2 and 3 are for passengers with seat reservations. This train is non-smoking. There are lavatories in car 1. The next stop is Toyokawa. 左側です。ドアから手を離してお待ちください。豊川では次は新城に停まります。